Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Dâ' sadhâjâna para alim ulama, para tokoh masyarakat, para ghuru ngajhi, khususnya dâ' Pondok Pesantren Sabilal Muhtadin. Tor jhughân kaulâ hormatè dâ' para hadirin, para hadirat, para muslimin, para muslimat, sè bhâdhân kaulâ ta' loppaè jhughân hormatè. Alhamdulillah, malem samangkèn kita nèka bersama-sama padâ araya'aghi kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sebelumma, aslina beliau nèka sè ondhâng aslina. Karena ta' bisa, kaulâ teppa'na ghântèna nèka. Dhâddhi saporana kadâ' nèka. Karena lakaran aslina beliau sè èondhânga, maka kaulâ minimal ghâdhu bâdâ bu-dhâbu dâri beliau è dâlem masalah Maulid Nabi. Beliau kaulâ hadir pan-sanapa kalè ketika palèman dâri pondhuk. Beliau nèka adhâbu, "Dâ' remma kita nèka carana ngaraya'aghi Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Dhâbuna beliau, kita memperingati Maulid Nabi nèka bersyukur karena èparèng anugerah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tor jhughân kita nèka èpadhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi beliau adhâbu duwâ'. Sèttong, pertama, kalabân bâdâna Kanjeng Nabi nèka ghâdhu èsokkorè. Duwâ', nèka kita ghâdhu anyokkorè jhughân terhadap bahwa kita nèka termasuk dâri ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Nèka sè palèng penting nèka, lho. Dhâddhi, inti è dâlem bulân Molodhân, duwâ' nèka sè ghâdhu èsekkènè, duwâ' nèka sè ghâdhu terros nèka èghibâ sampè' dâ' ka wafatta kita nèka, lho. Napa nèka? Ghellâ' bersyukur kalabân bâdâna Kanjeng Nabi, duwâ' bersyukur kalabân dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Napa maksoddhâ bersyukur kalabân dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kadhi napa carana? Nèka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghân èdhâddhiyâghi bân Allah Ta'ala nèka ampon dhâddhi rahmat dâ' ka kita. Kita serrèng mèreng è acara-acara, serrèng mon orèng sè maos Al-Qur'an, serrèng bâdâ perkataan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kaulâ ta' ngutus dâ' sampèyan Muhammad kecuali karena kasih sayangnga untuk alam sadhâjâna. Dhâddhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umum, baik nèka manossa, baik orèng sè Islam otabâ sè bânnè orèng Islam, otabâ sè ahli taat, sè ahli maksiat, otabâ tumbu-tumbuhan, otabâ bâto sakalipun, nèka Kanjeng Nabi Muhammad dhâddhiyâghi rahmatan lil alamin. Kaulâ enga' dâ' sèttong hadis. Enga' dâ' sèttong hadis, ketika Nabi Allah Adam nèka pernah melakukan sebuah kesalahan, beliau nèka minta sapora dâ' ka Allah Ta'ala. "Ya Allah, kaulâ sapora'aghi bihaqqi Nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sapora'aghi abdhina, ya Allah, kalabân haqqâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Allah Ta'ala marèksanè dâ' ka Nabi Allah Adam. "Bâh, ma' bisa kennal bâ'na ka Muhammad?" Nah, nèka lho. Ma' bisa kennal bâ'na ka Muhammad?" Adhâbu Nabiyullah Adam alaihissalam, beliau adhâbuwâghi, "Bârâmma ta' kennala dâ' ka Nabi Muhammad? Jhâ' ketika abdhina nangalè Arasy, è bâng-labâng Arasy nèka bâdâ tolèsan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Mangkana Syekhona Al-Walid Ki Haji Raden Muhammad Khalil Asad serrèng adhâbuwâghi, orèng ta' samporna imanna, orèng ta' samporna imanna dâ' Allah Ta'ala, manabi lakaran tadâ' iman dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, neng Arasy sè bâdâ tolèsan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Dhâddhi, ta' kèra, dhâbuna Nabiyullah Adam èterrossaghi, ta' kèra bhunten bâdâ nyamana orèng, bâdâ nyama èghâbung bhâreng nyamana ajunan, mon lakaran orèng ka'dinto manabi, mon lakaran orèng ka'dinto mon ta' molja. Mangkana dhâbuna Allah Ta'ala adhâbuwâghi, "Laula Muhammadun," jhâ' sakènga tadâ' Nabi Muhammad, maka yèktèna engko' ta' nyèpta'aghi bâ'na. Dhâbuna Allah Ta'ala ka Nabiyullah Adam. Dhâddhi, èkala' kesimpulan dâri panèka, akadhi neng Burdah èdhâbuwâghi, jhâ' sakènga tadâ' Nabi Muhammad, minal adami, akadhi nganèka Burdana akadhi. Jhâ' sakènga tadâ' Nabi Muhammad, maka yèktèna alam nèka tadâ'. Kaulâ bân panjhennengngan nèka tadâ'. Sè bâdâ è adâ'è ka'dinto nèka tadâ'. Nah, nèka la. Kita ta' bhâkal dhâddhi orèng Islam nèka, kita ta' bhâkal bâdâ. Dhâddhi, kalabân bâdâna Kanjeng Nabi, maka bâdâna alam sadhâjâna. Sampè' ulama-ulama adhâbuwâghi, langngè' bân bhumè nèka bâdâ, otabâ samacemma sè bâdâ, gara-gara bâdâna Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, kita bersyukur ka Allah Ta'ala. Alhamdulillah bi' Allah Ta'ala. Èpabâdâna kita, kita èpaodi', kita andi' pangorasa, kita èparèng rejekkè, kita èparèng odi' è alam dhunnya panèka, barokana kalabân bâdâna Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," sèttong pertama ma'nana, bânnya' aslina ma'nana, karena rahmatan nèka ma'nana kasih sayang. Sala sèttongnga napa? Ghellâ' kassa'. Kita èpabâdâ gara-gara bâdâna Kanjeng Nabi. Dhâbuna ulama Syekh Qadhi Iyad è dâlem kitab Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, nèka beliau è kassa' èdhâbuwâghi. Ajellassaghi, ngutip ulama loppaè kaulâ, ulama pasèra, kadhi ponapa ma'nana kasih sayang Allah Ta'ala dâ' ka sadhâjâna alam. Ghellâ' lastarè jhughân èbahas. Manabi orèng Islam èkoca' bahwa Kanjeng Nabi Muhammad èdhâddhiyâghi sebagai rahmah, èdhâddhiyâghi sebagai kasih sayang Allah Ta'ala dâ' ka alam sadhâjâna untuk orèng Islam, ampon. Ta' osa anu nèka, pon. Ta' osa tanya'aghi nèka, ten. Ta' osa tanya'aghi, jelas nèka, pon. Karena jhâ' sakèng tadâ' Nabi Muhammad, kita ta' bhâkal Islam. Kita ta' kèra kennal ka Allah Ta'ala. Otabâ akhlak-akhlak kita ta' kèra menonjol. Napa polè ghellâ' bâdâ hari santri, kita ta' kèra bâdâ dhâddhi santrè, ten. Mon lakaran tadâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon, mon ka orèng Islam jelas. Sampè' èdhâbuwâghi bân ulama, tekka orèng sè laènna orèng Islam, nèka Kanjeng Nabi Muhammad èdhâddhiyâghi sebagai rahmah, sebagai dhâddhi kasih sayang. Mangkana è dâlem sèttong carèta, Kanjeng Nabi Muhammad nèka ketika ampon Sayyidina Hamzah sareng Sayyidatina Khadijah nèka sèdhâ, beliau nèka pernah adakwah dâ' ka Thaif. Dakwah dâ' ka Thaif, è Thaif nèka bâdâ, èarebbhâghi Thaif nèka sebagai ladang dakwana Kanjeng Nabi, sè kamma è Thaif nèka bâdâ kalowargana Kanjeng Nabi ghi'ân. Dhâddhi Kanjeng Nabi andi' pengharapan besar dâ' ka Thaif, "Moghâ-moghâ engko' rè adakwah ka Thaif, rèya moghâ-moghâ bisa maso'a Islam." Karena è Mekkah è bâkto nèka Kanjeng Nabi Muhammad kesulitan untuk berdakwah è Mekkah. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad entar dâ' ka Thaif. Entar dâ' ka Thaif, ta' sesuai kalabân prasangkana Kanjeng Nabi, ta' sesuai kalabân ekspektasina Kanjeng Nabi, maka kemudian ahli Thaif nèka nolak ka dakwana Kanjeng Nabi. Mangkana sampè' bâdâ carèta Kanjeng Nabi nèka sampè' èkantorè bâto. Sampè' èkantorè bâto, sampè' nèka Sayyidina Abu Bakar sè ngalangè sampè' loka. Sampè' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è bâkto nèka pon loka. Nah, sala sèttong carètana nèka la. Masanan bâdâ sèttong malaèkat entar dâ' Kanjeng Nabi. "Kanjeng Nabi Muhammad, ajunan èlokaè bân orèng Thaif." "Kadhi ponapa?" dhâbuna malaèkat, ya, dhâbuna malaèkat. "Kadhi ponapa jhâ' sakènga bâdâ Ghunong Uhud nèka bi' kaulâ èantemmaghina ka ahli Thaif?" Poko'na bâdâ sèttong ghunong èantemmaghina dâ' ka orèng-orèng Thaif. Kadhi napa? Nèka karna Kanjeng Nabi andi' sèfat rahmah, karna Kanjeng Nabi nèka andi' kasih sayang sè luar biasa, Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka malaèkat, "Ampon, malaèkat, ta' osa, karna orèng Thaif ghi' ta' tao ghi'ân. Sè kasab ta' tao ghi'ân ka sèngko', jhâ' engko' rèya Rasulullah." Pola-pola, pola-pola, dhâbuna Kanjeng Nabi. Nèka kaistimewaanna Kanjeng Nabi, bhidhâ bân ommat, bhidhâ bân nabbhi-nabbhi sabellumma. Napa nèka? Ampon pola-pola èarepaghi nèka ana' potona. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka pagghun mengharap ka ana' potona. Alhamdulillah, ketika ampon bertahun-tahun, ahli Thaif, ketika Yaumu Fathil Makkah, maso' Islam sadhâjâ nèka dhâggi'ân. Nèka dhâddhi, mangkana ulama amaknaè, "Man rahmatan lil alamin," dâ' ka orèng Islam. Jelas ampon ta' osa paham kita ampon. Mon dâ' ka orèng laènna orèng Islam, maka bi' ulama èkasa'è bhâsa'aghi bi ta'khiril adzabi alaihim. Kalabân makabudhi adzâb dâ' ka orèng-orèng sè laènna orèng Islam. Ta' ghâmpang èberri' adzâb. Anapa? Karna Kanjeng Nabi ngarep ana' potona onto' dhâddhi maso' Islam. Mangkana Abu Jahal, walaupun nèka, napa ènas neng Al-Qur'an dhâddhi orèng-orèng ahli naraka, tapè pottrana termasuk orèng sè ahli Islam sè kowat, Ikrimah binti Abu Jahal nèka lho. Nèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi pertama nèka, pertama. Kanjeng Nabi Muhammad dhâddhi rahmat dâ' ka alam sadhâjâna, baik sè ghellâ' la sè èjellassaghi. Nèka pertama, kaulâ mahamè kadhi nèka. Beliau adhâbuwâghi, kita memperingati Maulid, bersyukur kalabân bâdâna Kanjeng Nabi, gara-gara nèka napa engko'? Kanjeng Nabi èpabâdâ, kaulâ mahamè kadhi nèka. Dua, dua, kita juga kodhu bersyukur dâ' Allah Ta'ala. Bersyukur dâ' Allah Ta'ala bahwa lakaran kita èpadhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Jelas kita. Alhamdulillah, ghân orèng adhâbuwâghi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," nèka ampon èkoca' ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selama orèng nèka ghi' ta' kalowar dâri Islam, pagghun èkoca'aghi dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Bersyukur kita nèka lho. Alhamdulillah, bi' Allah Ta'ala èparèng jhâlân. "Allahu nurus samawati wal ardi," dhâbuna Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sè aberri' petunjuk ahli-ahli langngè'. Allah Ta'ala sè aberri' petunjuk ahli-ahli bhumè. Dhâddhi, mon lakaran kita, lakaran ta' èkaosakanè bi' Allah Ta'ala bânnè dhâddhi ommaddhâ, ta' kèra maso' bhunten. Dhâddhi, kita bersyukur rajâ. Mangkana kita bâdâ molotan nèng. Tanggi bâdâ molotan nèng, è man-kamman bâdâ molotan, è man-kamma araya'aghi bulân molotan. Cem-macem cara. Sala sèttongnga kadhi nèka pon. Bâdâ ghântonganna, bâdâ pangajiyânna, bâdâ hadrana. Asyik nèka. Dhâddhi lakaran cem-macem nèka untuk ngaraya'aghi molodan. Kaulâ enga' sè dhâbuna sèttong ulama neng kètab I'anatut Thalibin. Qala Syekh As-Sikti neng kètab I'anatut Thalibin nèka èdhâbuwâghi, "Man qasada raudhatan, man qasada maudhi'an yuqra'u fihi maulidur rasul, qasada raudhatan min riyadil jinan." Orèng sè berkeinginan, orèng sè hadir, orèng sè pergi dâ' ka tempat, è tempat nèka bâdâ Maulidur Rasul, è tempat nèka bâdâ mojhi Kanjeng Nabi, è tempat nèka bâdâ nyamana sholawat, è tempat nèka acarèta'aghi Kanjeng Nabi, è tempat nèka bâdâ cara macinta dâ' Kanjeng Nabi, maka dhâbuna ulama, "Qasada raudhatan min riyadil jinan." Èpadâ'âghi bân ulama, èpadâ'âghi pergi, èpadâ'âghi entar, èpadâ'âghi hadir dâ' ka kebbhun-kebbhun sè bâdâ è È sowarghâ. Artèna napa? Sampèyan hadir dâ' ka'dinto tempat, insyaallah bân Allah Ta'ala, insyaallah bân Allah Ta'ala nèka insyaallah èparèng husnul khotimah. Akadhi neng du'ana shalawat nariyah, tan husnul bil khawatim. Moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala kita rejhekkèna sadhâjâ. Terros, carana asokkor kita nèka kadhi napa dâ' ka Allah Ta'ala untuk dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi? Kita nèka ngarayaghi molodhân, kita ngarayaghi molodhân akadhi anèka, maca shalawat, maca barzanji, bâdâ sè laèn maca diba', bâdâ maca Simtud Duror, otabâ samacemma nèka. Kadhi napa bhâi, nèka tamaso' ngaraya'aghi. Lha, cara ngaraya'aghina kadhi napa? Syekhona Al-Walid Ki Haji Raden Muhammad Khalil As'ad Samsul Arifin abhâsaghi dâ' nèka. Cara bhâsana dâ' nèka. Karena sebelum kaulâ menukil dhâbuna beliau, kaulâ toro' atanya dâ' sampèyan sadhâjâ sè hadir ka'dinto tempat. Kan kita nèka ngarayaghi Maulid Nabi nèka bersyukur kalabân dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Tanggi, kaulâ atanya. Bersyukur nèka napa? Anyokkorè nè'matta Allah Ta'ala nèka enga' napa? Coba, bâdâ sè onèng è kanto? Sè èkoca' bersyukur nèka napa? Enga' napa? Paham ghi ka dhâbu kaulâ ghi? Napa è kanto nèka bhâsa Indonesia? Mon bhâsa Indonesia, kaulâ aobâ'â nèka bhâsa mangkèn nèka. Enten bisa nèka kaulâ nèka. Bâdâ sè onèng dâ' remma bersyukur? Bi' ulama èdhâbuwâghi. Bersyukur nèka napa? Bersyukur nèka napa? Bersyukur nèka ta' osa bhâsa Arab, langsung dâ' ka pamaknana saos. Dhâbuna ulama, sè èkoca' bersyukur èngghi panèka nèka aghuna'aghi. Aghuna'aghi sesuatu sè èparèng bân Allah Ta'ala sesuai kalabân fungsina. Nèka sè èkoca' sokkor bân, sè èkoca' sokkor ka Allah Ta'ala, aghuna'aghi sesuatu sè èparèngaghi Allah Ta'ala, èghuna'aghi sesuai kalabân fungsina. Contona, contona. Sebelum conto dâ' Kanjeng Nabi, malè kita paham, benar-benar paham, kadhi napa cara ngaraya'aghi kalahiranna Kanjeng Nabi. Malè lakaran kita nèka ta' mentok è kanto, ten. Malè lakaran ta' mentok è neng acara malolo. Malè lakaran kita nèka bersyukur selamanya nèka lakaran. Teka kita palèman dâri acara molodhân, pagghun bersyukur ka Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi selama-selamanya. Bânnè ghun acara tok nèka ghun. Dâ' remma nèka ghellâ' aghuna'aghi sesuatu sè èparèngaghi Allah Ta'ala sesuai kalabân fungsina. Conto, bi' Allah Ta'ala èparèng panèngal. Kita èparèng panèngal. Nèka termasuk nikmat dâri Allah Ta'ala. Paparèng sè luar biasa dâri Allah Ta'ala. "Wa in ta'uddu fala tuhsuha," dhâbuna Allah. Mon jhâ' sakènga sampèyan kita nèka mètong terhadap nikmat Allah Ta'ala, maka kita tidak akan bisa menghitung. Sala sèttongnga nèka panèngal. Conto nèka, ghun. Hanya sebatas conto nèka. Panèngal. Maka panèngal, mon lakaran kita lakaran bersyukur ka Allah Ta'ala, bahwa lakaran kita andi' penglihatan, maka carana adalah napa pakonna Allah Ta'ala dâ' ka panèngal kita. Èpakon napa panèngal kita bân Allah Ta'ala? Èngghi, melihat napa? Minimal, minimal kita bersyukur ka Allah Ta'ala, minimal kita nèka, penglihatan kita nèka tidak dilakukan sebagai maksiat. Nèka ampon èkoca' bersyukur ka Allah Ta'ala. Contona lèsan. Lèsan èghuna'aghi kalabân adzikir. Lèsan nèka èghuna'aghi kalabân sholawat. Lèsan nèka èghuna'aghi kalabân maca pojhiyân-pojhiyânna Kanjeng Nabi. Asholawat otabâ maca Al-Qur'an, otabâ atèna èkaangghuy enga' dâ' Allah Ta'ala, atèna enga' kaangghuy dâ' Kanjeng Nabi, atèna enga' dâ' para sholihin, atèna enga' dâ' para auliya, atèna enga' dâ' para ulama, nèka nyamana asokkor dâ' Allah Ta'ala, nèka nyamana. Dhâddhi, aghuna'aghi fasilitas sè èparèngaghi Allah Ta'ala, èsesuaiaghi kalabân fungsina, nèka nyamana bersyukur. Dhâddhi, mon sampèyan èparèng obâng, Mon sampèyan èparèngè rejekkè bi' Allah Ta'ala, èparèngè obâng otabâ fasilitas bâto samacemma, èghuna'aghi sesuai sè bhendher, nèka nyamana èkoca' sokkor kalabân Allah Ta'ala. Lah, mangkana beliau nèka, Kè Syekhona Al-Walid, orèng ghuru kaulâ, jhughân orèng seppo kaulâ, ma'nana Syekhona Al-Walid, nèka kadhi napa carana bersyukur ka Allah Ta'ala? Beliau abhâsaghi dâ' nèka. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi' Allah Ta'ala èpadhâddhi orèng towa dâ' ka kita. Dhâddhi, ghunana Allah Ta'ala nyabâ' dâ' ka manossa nèka èpadhâddhi orèng towa. Dâ' remma orèng towa? Malaè dâ' ka ana'na. Berarti mon Rasulullah malaè dâ' ka ommaddhâ. Andi' kasih sayang dâ' ka ommaddhâ. Mangkana serrèng, mungkin lastarè èbâca, "Laqad ja'akum rasulum min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Laqad ja'akum, dâteng dâ' sampèyan kabbhi, rasulum min anfusikum, utusan dâri golonganna sampèyan kabbhi. Azizun, laqad ja'akum rasulum min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Azizun, berrâ', merasakan berat, alaihi, dâ' Kanjeng Nabi, ma anittum, terhadap yang menyusahkan, sesuatu sè anyossa'aghi dâ' sampèyan kabbhi. Kanjeng Nabi sossa, manabi lakaran ommaddhâ Kanjeng Nabi nèka sossa. Mangkana Kanjeng Nabi èkoca' orèng towa. Padâ bân orèng towa andi' pottrana. Mon pottrana nèka sossa, orèng towana pagghun sossa. Sapanèka jhughân Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka sossa, mon bilâ ommaddhâ sossa. Mangkana Kanjeng Nabi nèka, loppaè kaulâ, bâdâ sèttong ayat. Kanjeng Nabi nèka maos Al-Qur'an, ngaè'aè Al-Qur'an. Acarèta'aghi Nabi Ibrahim è Al-Qur'an nèka. Loppaè kaulâ ayaddhâ. Tor jhughân maca carètana Nabi Isa alaihissalam, Nabi Musa alaihissalam. Ketika lastarè maca carètana Nabi Musa bân Nabi Ibrahim, ommat-ommaddhâ sè mokong, ommat-ommaddhâ sè ta' endâ' dâ' ka Nabi Musa untuk èator otabâ samacemma. Nabi Muhammad nèka molar. Nabi Muhammad, onèng molar nèka? Nangès. Nabi Muhammad molar nangès nèka. Nangès dâ' Allah, nangès karena dhuri nangès so luar biasa. Allah Ta'ala nèser, makon dâ' ka Malaikat Jibril, "Jibril, entarraghi dâ' Nabi Muhammad. Entarraghi, tanya'aghi, arapa ma' nangès?" Malaikat Jibril entar dâ' Kanjeng Nabi. Entar dâ' Kanjeng Nabi, ketika Kanjeng Nabi ini, ketika Malaikat Jibril mèrsanè Kanjeng Nabi, "Aponapa Kanjeng Nabi ajunan ma' molar Kanjeng Nabi? Aponapa ajunan ma' nangès Kanjeng Nabi?" Dhâbuna Kanjeng Nabi napa? "Wallahi ummati, ya Allah, demi Allah, tang ommat," dhâbuna Kanjeng Nabi. Sè èpèkkèrè Kanjeng Nabi ommaddhâ Kanjeng Nabi. "Ummati, ummati, dâ' remma tang ommat rèya?" Artèna mon ghi' bâdâna Kanjeng Nabi, tennang Kanjeng Nabi, "Kèng dâ' remma ommat engko' rèya dhâggi'ân. Tako' padâna ommat-ommat sabellumma." "Allahummati," dhâbuna. Mangkana pas Allah Ta'ala nèka adhâbu dâ' ka Kanjeng Nabi, lèbât Malaikat Jibril, ècellebbhi, nèka ècellebbhi. "Inni sa'urdika, inni sa'urdika fi ummatika." Kadhi nganèka lafadhdhâ. "Kaulâ ridho dâ' sampèyan Muhammad terhadap ommat-ommaddhâ sampèyan Muhammad." Nèka lho. Dhâddhi barokana Kanjeng Nabi, ghân kita dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ rejhekkèna bân Allah Ta'ala, nèka kita bhâkal ollè kasih sayang Allah Ta'ala. Mangkana ketika Kanjeng Nabi bi' Allah Ta'ala èpadhâddhi orèng towa dâ' ka kita, èpadhâddhi andi' sèfat azizun alaihi ma anittum. Nèka kita harisun alaikum, ghi'ân. Kita raufun bin raufur rahim. Laèn polè ma'nana nèka, ghi'ân. Èpadhâddhi orèng towa bân Allah Ta'ala Kanjeng Nabi dâ' ka ommaddhâ, maka kadhi napa cara sokkorra kita? Dhâbuna beliau, dâ' remma kita nèka sè terro dhâddhiyâ, dâ' remma kita sè terro aorèng towa dâ' Kanjeng Nabi. Dhâddhi kita berusaha untuk aorèng towa dâ' Kanjeng Nabi, nèka cara bersyukur kita dâ' Allah Ta'ala dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contona padâ bân asholawat. Karena sholawat parèntana Kanjeng, padâna kita mangkèn molodhân, nèka mempererat hubungan kita dâ' Allah Ta'ala. Nèka bersyukur nèka, nèka pon. Mangkana ghellâ' Orèng sè entar ka molodhân dâremma ghellâ'? Èbâlâs sowarghâ. Mangkana dhâbuna Syaikhona Walid jhughân èdhâbuwâghi, beliau ama'naè, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Beliau adhâbuwâghi, "Mon orèng tello' terro ollè ridho'na Allah Ta'ala, maka atoro' dâ' Kanjeng Nabi. Mon orèng terro ollè kasih sayang Allah Ta'ala, maka atoro' dâ' Kanjeng Nabi." Nèka lho. Dhâddhi, moghâ-moghâ kita nèka èpadhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama-lamanya nèka sampè' yaumul qiyamah. Napa polè sampè' nèka ghu'-lagghu' dhâggi' arè kiamat bisa along-polong bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka lho. Nèka carana asokkor. Dâremma carana asokkor, Buru? Kanjeng Nabi èpadhâddhi orèng towa dâ' ka kita, dâremma kita nèka carana aorèng towa dâ' Kanjeng Nabi. Cem-macem nèka lho. Carana orèng towa dâ' Kanjeng Nabi. Bâdâ kalabân nèro akhlakka. Iyâ, ghi mon santrè ghellâ' bersikap kalabân sasantrèyanna. Otabâ atoro' dhâbuna Kanjeng Nabi, ponapa sè èlarang bân Kanjeng Nabi nèka èjhâuwi, nèka termasuk anyokkorè dâ' Allah Ta'ala terhadap umat, terhadap dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka la. Mangkana nèka sèttong kisah terakhir dâri bhâdhân kaulâ, mungkin dhâggi' èterrossaghi. Nèka mungkin dhâggi' èterrossaghi. Nèka malè dhâddhi semangat. Insyaallah nèka para masyayikh serrèng nèka acarèta dâ' ka kita nèka. Malè lakaran nèka kita nèka terros kennal dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ è zaman Harun Ar-Rasyid, è zaman Harun Ar-Rasyid, taon 300 Hijriyahan nèka. Perkiraan 300, 200 Hijriyah. Harun Ar-Rasyid nèka anu, mon ta' onèng, onèng Abu Nawas. Onèng Abu Nawas, sih? Pernah mèreng. Biasana è buku-buku nèka carètana Abu Nawas pastè abhâreng bân rajana Raja Harun Ar-Rasyid. Nah, kaulâ mangkèn acarèta Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid, ghi' è zamanna Harun Ar-Rasyid nèka bâdâ sèttong orèng. Bâdâ sèttong orèng, orèngnga nèka terkenal kalabân amaksiat. Terkenal kalabân amaksiat. Tapè orèng nèka, ketika dâpa' bulân Rabiul Awal, ketika dâpa' bulân Molodhân, ketika dâpa' Molodhân akadhi mangkèn nèka, dâri bulân Rabiul Awal, orèng nèka berubah drastis. Dâremma? Hadir malolo dâ' ka acara Molodhân nèka. Hadir malolo dâ' acara Molodhân. Tor jhughân mabâdâ Molodhân, lebur hadir ka acara Molodhân. Bâdâ carètana Kanjeng Nabi hadir. Ghân Rabiul Awal nèka selalu hadir nèka. Selalu hadir nèka terros nèka hadir. Empon, ketika beliau nèka sèdhâ, karna lakaran terkenal kalabân maksiat, sampè'-sampè' orèng sè kampong nèka tadâ' sè ngarèna'a, ten. Tadâ' sè ngarèna'a. Pas bâdâ sowara muncul dâri langngè', apangomoman dâ' ka orèng dhisa nèka, "He, ahli dhisa, hadir entarè rowa. Orèng sè matè rowa entarè." Arapa? Karna rowa termasuk wallina dâri wali-walina Allah Ta'ala. Entarè rowa. Dhâddhi, èkala' dâri carèta panèka, orèng sè hadir ka tempaddhâ Molodhânna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah ta'ala, napa polè èongghuwâghi, insyaallah ghân hadir, insyaallah bân Allah Ta'ala nèka ghu'-lagghu' kita nèka èparèng husnul khotimah nèka. Ampon dâri bhâdhân kaulâ nyo'on sapora, tako' bâdâ dhâbu-dhâbu kaulâ bâdâ sè sala otabâ sè lopot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.